Assalamualaikum ağayındar, bugün senbi, kezekti mal bazarın sürüge geldik, ırgaraların bağasını sürüyetim olamız. Kanalga tirkelmey körüp oturgandarınız bolsa, tirkelip koldop jasap jiberiñizder. Kanalda tanıtıp jiberiñizder, taratıp jiberiñizder. Like'larınızı ayamañızdar. Kanalın damuına atsalısıp jiberiñizder. Және де екінші каналымды осы видеоның жоғары жағына сілтеме қалдыратын боламын. Соған өтіп екінші каналыма да адал еңбек. Сол каналға тіркеліп қолдап кетіңіздер. Сиыр 350. Bir türkiyim, şu zor bir stifir. Omur ziyar. Siyemizi gündürs. Kasındağız. 300 gedik. Anan et. Et yak etti mi? Kaçın et? 360. 300 tırapta. Nasıl bir 360'da kettir satıldı. 300 bin. Hayır, bu. 150 de sırat peki. Kurgaşlar. 150 bin saldası var değil ya. Ekla sırgaşı. Hayır, 250 bin git. Ağjartıkı. Ağjartıkı kün tüsüp bireyim, laytip. Екі бас бір кісінікі. Саудасы бар дейді. Жасау жарты. 370 сұрап тұр екен. Еркек жақсы. Екі жасар мұқағалығында. Қоғал. Ақ жарты. Ağlar 260'dan 270 deyin. Erkekler. 370 deyin. Bir de de var. Kimde bir de yoktu. Ne semiz sıyırlar. Satıl alıp ödür. Aldı 360-380 satılıp ettiler. Soyulatın onlar. Он жақты бастыр. Бірегі үшу. Мөлшерімен 300. 60-380-ден. Кетті. Оғы сиыр бар. Міне, қара бұқа. 700 сұрап тұрген 600-ге кетті дейді үлкен екен кесек айбат. Ұржарты досы. Қарағасқа. Ұржарты. 360-тан сұрап тұрген. Еркек. Ну, қызыл бар. Састайын. Мөлшелерін бірдей екен. Төрт бастыр. Қара. Ақ, қызыл. Сар дейді. Сын жақты қызыл. 360 сұрап тұрмыз дейді. Саудасы бар. Еркек бұзаулар 260 деп тұр, 255-ті сатты бөлдім үшін. Анау қара, көп, қарғыл, 260-тан сұрапты, 255-ке берді бөлдім. Үшеу бір келік екен. 250-ден кетті. 250-ден кетті ма? 250-ден кетті дейді. Қаралы, 180 сұрап тұр екен.
180 gediği bir git. Arkamızda 260 traktör. 200 gideriz. Tokalay bat ekan. Qarasın. 260'dan deydi. Orqaş. 200 orqaş. Ne deydi? Haqan 260'dan deydi. Qaraqas qas qanchas. Ege ekan 130'a berem deydi. 130'a berem. Ağız ne kadar kırkını? 260. 260 dedi. 260 dedi. Kasında kışkınca karagaskan 130 vermiş. 4 bas. Orkaş. 230'dan kruglu bir çapaydık. Ağızdan bastaklar. 3, 4. 230'dan verim dedi. Бір кісінікі төртеу де. Апай. Ваш сыйлар келді. Қанчасы бар? 350-дің дейтін сары қара. 350-дің. Орта бағасы. Бір кісінікі. Ендіге отыр базарға. 350 дейді бағасы. Тоқал қызылғасқа. 330 дейді. Қасындағы 350 дейді. Мен қараны сағы 350 дейді. Шетін 330 дейді. Ortada karagaz kapısı. Hoppa. Derin abi ben biliyorum ki bu kadar. Bagaz. Bugün de karagaz alabim bagazı şamanın olsun da. Primerden bagazın görüp çıktık. Malı götürüp jatır, seyimiz maldar. Jaksı ötüp jatır. Malın bagazı da kalpka. Normal не болып тұр екен сататындарға. Мал сатамын деушілер болса келіңіздер. Малдарыңызды саудалаңыздар. Мал өтіп жатыр. Және де жоғары жаққа екінші каналым сілтемесін қалдырып кететін болам, соған да тіркеліп қойыңыздар. Каналды қолдап жіберіңіздер. Бүгінгі базардың мал бағасы примерно осындай. Каналға тіркелмей көріп отырғандарыңыз болса, тіркеліп лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар.